الحمد لله وحده. نب نشكره سبحانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته وأخلصوا لله نفسكم، وتوبوا إلى الله توبة نصوحا، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون صدق الله العظيم سيدنا جماعة رحمكم الله bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia kepada kita semua berselawat kita kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada al dan sahabat sekalian jemaah Jumat rahimakumullah Hidup di dunia ini sifatnya hanya sementara. Ketika dibangkitkan di hari kebangkitan nanti, orang-orang yang berdosa menafik dan dipenuhi hidupnya dengan kekafiran. Mereka akan mengatakan bahwa hidup di dunia ini hanya sebentar waktu, di waktu pagi ataupun di waktu petang. Sedemikian lama hidup di dunia itu tidak berarti dengan kehidupan akhirat. Fir'aun laknatullah alaih didakwahi oleh Nabi Allah Musa dan Harun alaihi masalam. Lalu terjadi pendustaan-pendustaan, ejekan-ejekan dan hinaan. Dan Fir'aun beserta kaumnya merasa memiliki kekuasaan yang hebat tapi kemudian hancur oleh azab Allah Subhanahu wa taala di dalam lautan mereka meninggalkan semua kekayaan aset-aset kebun-kebun pertanian dan properti-properti yang megah Terutama sekali dia meninggalkan kekuasaannya Karena memang Allah lah raja diraja Yang menguasai seluruh semesta raya Jemaah Jumat Rahimakumullah Fir'un didakwahi oleh Musa AS Dari semenjak awal Lalu terjadi konflik di antara dua kubu ini dengan durasi waktu yang sedemikian lama 40 tahun Baru pada tahun yang ke-40 dari masa konflik yang terjadi di antara dua kubu ini Fir'aun hancur sehancur-hancurnya Dan dijadikan kehancuran Fir'aun ini sebagai tanda kekuasaan Allah SWT Dari sekian tanda-tanda kekuasaan Allah Jamaah-jamaah rahimakumullah dalam hidup yang saat ini kita jalani begitu banyak pengingkaran-pengingkaran kekeliruan-kekeliruan bahkan sampai kepada dosa besar kita lakukan atau dilakukan oleh generasi saat ini di antara ya dua hal yang nampak di depan kita saat ini yang membuat gelisah hati dan pemikiran siapa saja. Dan rasanya ke depan nanti keadaan generasi kita akan sangat mengerikan. Apa dua dosa besar yang dilakukan itu? Yang pertama adalah melakukan hubungan seksualitas antar sesama jenis. Ini akan menular. Dia lebih parah dari wabah pandemi COVID-19 saat ini. Yang kedua, dosa besar yang dilakukan oleh orang-orang yang keluarga mereka mengaku sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga pekerjaan ini dilakukan oleh orang-orang di luar Islam adalah bermain judi online. Ini dosanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Efek dari permainan ini sudah kita rasakan azab dan kesengsaraannya. Dia terus merangkak azab ini sampai kepada tingkat azab tiba-tiba bagi kita semua tanpa kita sadari sama sekali jemaah Jumat rahimakumullah dosa besar yang pertama adalah homoseksual itu pekerjaan keji dan sangat merusak yang sangat dibenci oleh tabiat dan akal sehat manusia Dulu pertama sekali dilakukan oleh umatnya Lut alaihis salam di mana teguran demi teguran datang dari Nabi Allah tapi malah mereka menikmati pekerjaan keji dan brutal ini bahkan binatang pun jemaah rahimakumullah enggan melakukan perbuatan seperti ini di mana nurani orang-orang yang telah melakukan pekerjaan ini? Baik yang telah menjadikannya sebagai sesuatu kebiasaan maupun yang baru mencoba-coba untuk melakukan hubungan sesama jenis ini. Laki-laki melakukan hubungan seksual dengan laki-laki. Perempuan sesama perempuan. Dalam istilah modern, disebut homoseksual dan lesbian, ataupun ada kelakuan-kelakuan seksualitas yang menyimpang lainnya. Yang ini semua akan menuai dosa, atap kesengsaraan, dan itu telah kita rasakan secara perlahan-lahan. Jemaah Jumat, rahimakumullah. Allah mencela perbuatan ini. Allah pilih seorang nabi lalu diutus nabi itu untuk menyampaikan kepada kaum brutal ini bahawa apa yang mereka lakukan adalah kejahatan yang amat besar di semesta raya ini. Di dalam Al Quran ayat surat Al Araf ayat 80 81. Allah Subhanahu wa taala berfirman Walutan id qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahad min alalamin Dan kami telah mengutus Lut kepada kaumnya Ingatlah tatkala dia berkata kepada kaumnya Mengapa kalian mengerjakan perbuatan keji ini? Di mana perbuatan itu belum pernah dikerjakan oleh seorang manapun di dunia ini Sebelum perbuatan kalian ini Innakum lata'atuna rijala syahwatan min dunin nisa Bal antum qawmum musrifun Sesungguhnya kalian mendatangi lelaki untuk melepaskan nafsu birahi kalian kepada mereka bukan kepada kaum perempuan sungguh kalian ini adalah kaum yang amat melampaui batas dalam ayat ini jemaah Jumat Allah sebutkan bahwa predikat musrifun itu telah melekat pada diri mereka tinggal hanya mereka menanti azab dan azab itu tidak mereka sadari nantinya akan datang dan itu merupakan kesudahan dari bangsa ini kata ahli tafsir mereka adalah bangsa yang mendiami daerah saddum yang kata saddum ini nanti menjadi sebuah istilah bagi brutal dan kejinya perkelakuan ini sehingga disebutlah dengan sifat sodom atau dengan sebutan aliran sodomi penyimpangan-penyimpangan seksualitas yang amat brutal Jemaah Jumat Rahimakumullah ajakan Lut alaihi salam tidak diperhatikan sama sekali mereka menjawab wa makana jawabu qawmih illa an qalu akhrijuuhum min qaryatikum innahum unasun yatahhharun kaum lut menjawab seruan lut dengan mengatakan usirlah mereka lut dan pengikut-pengikutnya dari kotamu ini Sesungguhnya, mereka adalah orang-orang yang berpura-pura menjadi suci. Lot dan pengikutnya tidak mau melakukan kegiatan dan aktivitas seksual ini. Lalu, mereka mencibir, mengatakan, "Kalian, Lot, pura-pura suci, sok-sok mau mensucikan diri, padahal kalian kepingin sekali." bodoh kalian ini ini disebutkan oleh kaumnya sehingga lut bertahun-tahun mengajak ini semua bukan dalam satu waktu hingga batas lut menangis di depan Allah Subhanahu wa taala mencurahkan segala kesedihannya kepada Allah Subhanahu wa taala bersimpuh di depan sajadahnya sujud di mihrabnya. Lut menangis sejadi-jadinya. Dia malu kepada Allah. Dia malu kepada manusia. Dia merasakan bahawa kaumnya ini telah melecehkannya sama sekali. Lebih parah lagi, mereka telah mendustakan kebenaran Yang kebenaran itu dasarnya adalah dari Allah subhanahu wa ta'ala Sumber dari segala sumber Lut berkata di dalam doanya Qala rabbin alal qawmil mufsidin Tuhanku Tolonglah aku ini Tolong timpakan saja azab kepada orang-orang yang telah berbuat kerusakan di muka bumi. Apa kerusakannya? Melakukan seksualitas yang menyimpang tadi. Walamma jaa'at rusuluna Manakala datang para utusan kami. Siapa utusan kami itu? Para malaikat Allah menjawab doa Lut Dengan mengutus beberapa orang malaikat Para ahli tafsir mengatakan dua atau tiga orang Ada yang mengatakan sampai dengan empat orang Ada yang mengatakan sembilan sepuluh orang Datang para malaikat ini Dengan rupa dan wujud sebagai tamu manusia mereka begitu bersahaja tapi kemarahan di wajah para malaikat itu terlihat begitu kentara walamma jaa'at rusuluna ibrahim bil busyra qalu inna muhliku athi hadhihi alqaryah kami wahai ibrahim datang untuk menghancurkan penduduk kota Saddum itu ini kata malaikat padahal sebelum kehancuran malaikat jumpa dulu sama Ibrahim tapi dibentuk di dalam kata fa'il muhliku hadihil karyah kami hancur penghancur negeri tersebut Padahal belum dihancurkan Karena kepastian adab itu pasti datang Banyak para nabi di dalam kisah mereka Ada yang mengatakan ketika didustakan Rabbin surni bima Tuhan tolong aku timpakan kepada mereka adab Disebabkan oleh kedustaan yang mereka lakukan mendustakan rasul mendustakan kebenaran tidak mau tunduk bahkan tidak mau beriman sebagai prinsip untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ini pun diazab apalagi ditambah dengan perbuatan-perbuatan tercela mereka melakukan kemungkaran dan kekejian yang brutal ini dan tatkala utusan kami para malaikat datang kepada Ibrahim dengan membawa kabar gembira. Kok kabar gembira dihancurkan? Di dalam tafsir ada metode maudhu'i tematik. Kabar gembira ini bukan tentang penghancuran. Tapi kabar gembira ini berhubungan dengan kelahiran Ishak dari istrinya Sarah alaihissalam. Tetapi di dalam penyampaian kabar gembira ini diselipkan oleh malaikat kehancuran yang sifatnya pasti kepada kaum Sadum. Para malaikat berkata, "Sesungguhnya kami akan menghancurkan penduduk kota Sadum. Sesungguhnya penduduknya adalah orang-orang yang zalim." Inna ahlaha kanu zalimin. Ini pun melekat tingkat kezaliman pada mereka. Fantasi seksualitas sejenis mungkin bagi sebagian orang dianggap sesuatu yang menarik. Tapi ketika dibedah di dalam jiwa dan psikologinya dia akan membenci itu. Mana buktinya? Ketika dua pasang Manusia yang berasik masuk saling mencintai, lalu melakukan hubungan intim. Sesama jenis, salah satu nanti akan melakukan hubungan intim dengan orang lain, akan terjadi pembunuhan, baik perpisahan mereka secara resmi maupun mereka berpisah tidak resmi, alias selingkuhan. Sementara dalam hal perkawinan yang wajar. Apabila orang sudah berpisah dia menikah sama orang lain tak perlu dendam kecuali ada orang yang sakit dan sudah pungu kepalanya. Maka oleh karena itu jemaah rahimakumullah perbuatan ini harus benar-benar menjadi kewaspadaan yang tinggi dari kita sebagai pengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus sebagai bahagian dari komunitas masyarakat yang ada di negeri ini secara khusus dan umumnya di Indonesia Allah menghadap mereka Allah berfirman فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْتَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِنْ سِجِّينَ maka mereka pun dibinasakan oleh sayhah apa itu sayhah suara keras yang menggelegar yang memekakkan telinga dan pendengaran gendang telinga itu pecah isinya keluar kapan itu terjadi saat mereka sedang lalai saat mereka baru bersiap-siap hendak melakukan lagi kekejian itu atau saat mereka sudah selesai melakukannya di malam hari lalu terbahak-bahak merasa telah mengkhianati Lut dan berhasil untuk mengkambing hitamkan kejadian dan memutarbalikkan fakta bahwa Lut tidak punya kuasa apapun mereka jamaah rahimakumullah dihancurkan musyrikin. Suara gelegar itu terjadi saat ketika matahari akan terbit. Maka kita ada doa di waktu pagi, di waktu sore. Kadang-kadang dihancurkan oleh Allah pada waktu pagi. Kadang-kadang dihancurkan waktu sore. Kadang-kadang ketika malam sedang tidur, nyenyak, tidak tahu apa-apa. Tapi jangan sangka adab itu tidak mampu dirasakan oleh orang yang tidur nyenyak. Karena buktinya orang yang sedang tidur nyenyak pun dalam mimpi-mimpi buruk dia akan kesakitan. Apalagi Allah memperlihatkan ketika akan mati. Ketika nyawa akan keluar itu berbagai macam persoalan hidup. Kalau dia orang baik, baiklah nampak. Kalau tidak baik maka tak nampak. Kalau tidak tidak baik tak nampak kebajikan tapi yang nampak adalah penderitaan. Wa antum hina idin tangzurun setelah menyebutkan idza balagatil hulqum. Kalau sudah sampai nyawa di tenggorokan, wa antum hina idin tangzurun. Akan lihat tidak harus meninggal normal tapi meninggal tenggelam meninggal terbakal meninggal sedang tidur meninggal dalam keadaan rekreasi wisata semua akan nampak itu karena ini sesuatu yang gaib yang kita imani karena rasul juga mengatakan demikian jemaah Jumat rahimakumullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda apa kata Rasulullah Inna akhwaf ma akhafu ala ummati amal qaum lut Sesuatu yang amat aku khawatirkan dan takut yang akan terjadi kepada umatku adalah pekerjaan-pekerjaannya kaum Lut Jadi kalau kita tarik benang merah ada beberapa hal yang banyak yang dikhawatirkan oleh Rasulullah yang akan terjadi di kemudian hari di antaranya rasul khawatir betul umatnya tinggalkan salat di antaranya lagi khawatir betul rasul kalau kaum laki-laki dari umatnya menzalimi para istri-istri mereka di antara yang dikhawatirkan sangat oleh Rasulullah yang akan terjadi nanti adalah ke ke konflik yang terjadi internal umat Islam sehingga dia tidak dihancurkan dan dimusnahkan oleh musuh tapi konflik di antara sesama dan salah satu di antara yang dikhawatirkan amat sangat oleh Rasulullah adalah pekerjaan homoseksual serta lesbianisme ini paling dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis riwayatkan oleh Ibnu Majah dan At-Tirmizi sidang jemaah rahimakumullah tapi sebelum itu terjadi Rasul sudah sampaikan apa kata Rasul untuk memotivasi dan memberikan peringatan nanti jangan bilang-bilang Nabi tidak bilang, ulama tidak bilang orang tua kami tidak menyampaikan dan kami tidak punya gambaran tentang masalah ini arahan dan petunjuk tidak kami dapat Rasul sudah sampaikan apa kata Rasul la'anallahu man amila amala qaum lut tiga kali Rasulullah katakan la'anallahu man amila qaum man amila amala qaum lut la'anallahu man amila amala qaum lut Allah melaknat orang-orang yang melakukan pekerjaan apa yang telah dilakukan oleh kaum lut tiga kali Rasulullah ingatkan Bahkan tidak hanya kepada personal yang melakukannya Rasul ultimate memberikan ultimatum Bukan pengumuman Ultimatum Kepada pemimpin di dalam satu komunitas Termasuk kepada pemerintah Apa disebut di sana? Man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaumi lut faqtuluhu Faqtulū siapa? Al fa'ila wal maf'ula bih. Kalau kamu jumpa orang-orang yang melakukan homoseksual dan lesbianis maka bunuh orang itu dan bunuh pula yang dijadikan objek seksualitasnya. Jadi si pelaku dan yang dilakukan terhadapnya harus dibunuh, ditegakkan Islam, ditegakkan hukum-hukum Allah. Dan ini ketimpangan bagi kita. Jamaah rahimakumullah, tidak hanya di dunia sampai dengan akhirat Bahkan sebelumnya di dunia Allah sudah sebutkan bagi mereka yang tidak mau bertaubat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan At-Tirmidzi An-Nasai dan Ibnu Hibban dari Abbas dari Ibnu Abbas yaitu Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhu arda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda la yadhurru Allahu ila rajulin atta rajulan aw imra'atan fid-duburi Allah tidak akan melihat Maksud tidak akan melihat Tak beri kasih sayang Tak beri rahmat Tak mau peduli Allah terhadap orang Yang melakukan hubungan seksualitas Atau menyutubuhi laki-laki Ataupun dia menyutubuhi istrinya Tapi dari jalan dubur Dari belakang Ini Rasul ingatkan jadi sudah penuh pesan-pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap permasalahan ini. Jamaah rahimakumullah. Itu yang pertama. Yang kedua, singkat saja. Tentang bahaya judi online atau game online. Ini sudah ada ketentuannya di dalam syariat. Salah satunya adalah la darar wa la dirar. Ada juga manajemen atau metodologinya sad dan lidaria tidak boleh memberikan melakukan kemudaratan terhadap diri dan orang lain maka dari semenjak berbulan-bulan yang lalu sebelum resmi disampaikan oleh pemerintah kita, alhamdulillah pemerintah sudah mengambil tindakan. untuk mengingatkan belum tindakan yang konkret mungkin atau sedang dipikirkan mudah-mudahan kita sudah sampaikan bahwa judi online ini sudah merebak dan siapapun yang menyediakan fasilitasnya itu akan kena sama Allah ke kedai kopi itu kita kasih contoh ada kedai kopi tidak pakai wifi di situ bukan salah wifi-nya Kadang-kadang WiFi handset kota je seret ngangkrak ke Leuwitawie, tak bisa jalan kalau ramai dah kumpul. Tapi cara-cara lain ditempuh beli kemudian main, lalu bahkan ada kedai kopi menyediakan fasilitas coffee cupino, pre kue, uh, pajok kue sekian, boh pre WiFi untuk main judi online dua ribu. Kenapa bisa pre begitu? Karena masuknya lebih banyak padahal itu tidak berkah. Di lampret ada kedai kopi, ndak pakai wifi. Ada wifi mereka ndak kasih main. Itu di belakang SMP. Maju Harfis namanya, bukan promosi, bukan saya punya, tapi ini dilihat oleh Allah dan Rasulnya. Di Lampinung, ni Harfiz sudah buka cabang, saya tidak tahu di mana cabangnya. Di Lampinung ada BMW bukan BMW. BMW. Boh mano <tuk> wing nyan hanjut main game ina urung ya pegah pegahaba jumpa kolega pegah pegahaba nasihat menasihati jumpa sebentar ada urusan bisnis lain silakan dah itu pulang maju cuzen sudah lama itu main game dek jangan sudah dah ditulis Oh iya pak, main lagi ditegur lagi. Yang ketiga langsung buat notanya, pak bayar sana. Eh perhati tak habis lonjep. Ya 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 jaju kalau itu begah Jangan main-main. Generasi ini dipertaruhkan. Orang tua juga perhatian terhadap anak. La darar walatirar. Kita tidak mau kasih nasihat anak tidak mau tahu maka kita telah memudaratkan bagi anak semua unsur kena ini. Maka kami sampaikan siapa yang ahli IT di masyarakat ini hendaklah dia masuk untuk merusak sistem mereka. Hacker rusak itu dan merusak ini akan kena nanti secara hukum orang-orang mereka ditarik ke pengadilan lalu didenda maka oleh sebab itu harus bekerja sama dengan pemerintah membackupnya. Pemerintah harus ada landasan berbuat bekerjanya, mengambil sikapnya, harus ada legislasi. Pemerintah, DPR, kemudian para hacker lain kita membantu dengan cara seperti ini, saling menasihati dan mengingatkan. Kalau sudah ini berada pada tiga tingkat tidak bisa lagi kita hukum cambuk diprotes oleh dunia internasional. Hana urusan enggak dan tidak bisa kita ditarik ke pengadilan internasional karena mencambuk orang yang apa namanya khalwah atau mesum ataupun namanya apa namanya? Ya. Jadi harus ada ini. ini kewajiban dan ini adalah fardu kifaya. Fardu kifaya tidak akan terbentuk, tidak akan terwujud kalau sebelumnya ada fardu ain. Jadi masing-masing yang ahli itu fardu ain. Harus bekerja dengan maksimal. Jamaah rahimakumullah. Ibnu Sirin salah seorang ulama besar menerangkan dan beliau mengambil dari riwayat Ibnu Abi Dunya, "Maka min la'bin fihi qumar min al-maisir." Apa saja yang permainan di dalamnya ada judi di dalamnya ada perjudian maka itu termasuk maisir dalam ayat. Wa yas'alunaka nil khamri wal maisir qul fiihima ismun kabirun wa manaafi'un linnaas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima dan seterusnya. Ya. Kemudian ayat yang ketiga yang turun disuruh jauhkan khamar dan judi ya fajtanibu ta'allakum tuflihun karena apa nama yuridu syaitan an yuqi'a bainakum fihi ma ismun kabir innama yuridu syaitan an yuqi'a bainakum al adawata wal bagdau fil khamri wal maisir termasuk judi perselisihan kebencian jamaah Jumat yang dirahmati Allah Ijak batai bacut Sabar Orang yang jual judi game sekarang ini Ini betul-betul mu'jizat Al-Quran Nyolunna walhamdulillah Tidak ada contoh Saya punya 18 atau 21B Bilion Kota judi online itu Mau mobil legend, mau apa terserah saya datang, saya dari Gampung Atuk Pahlawan datang ke wilayah Batoh, lompu blo ke drone. Ibu dah awak Batoh, Eh, be apa blo yang kena? Ino na markas dro kamu. Sudah seperti mafia, mantang semi mafia. Wa rotu mepopo. Yuridu syaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Nak percaya? Sudah ada intel kami. Intel dakwah maksudnya. Langsung di depan dapat. Jangan main jual di sini. Di sini ada kami agennya. Bukan agen resmi yang ada toko-toko. Agen resmi, agen yang tidak resmi langsung mereka membuat kelompok-kelompoknya tersendiri. Itu contoh atau pahlawan dengan batu. Gohlom kita contoh pahlawan lain. Ini terus merebak. Belum lagi mereka membentuk komunitas yang mereka tidak memiliki pengetahuan tentang ini hanya fantasi-fantasi untuk rehat katanya tarfihiyah hanya sekedar menyalurkan hobi sidang jemaah Jumat rahimakumullah oleh karenanya ini dibahas oleh para ulama termasuk Imam Wahbah Az-Zuhaili menyebutkan bahwa bila bergadang saja bergadang ini di depan komputer Beliau sebutkan di sini, wa in adda sahru 'ala al ila ta ila ila, ila tadayyu' fariidat tasbahi, ya ujungnya nanti adalah fahuwa haramun. Contoh banyak dikasih. Pegang komputer malam hari begadang smart sampai menyebabkan terbengkalainya fardu subuh. Maka itu diharamkan. Tadi disebutkan oleh oleh Ibnu Sirin asik bermain game online kemudian kita lalaikan salat atau hal-hal yang bermanfaat lain tidak terkejar yang mahasiswa kuliahnya serk-serk begitu tugasnya entah kemana-mana berbakti kepada orang tuanya orang tua ibu eh i watehana i no ceh di tengah mati lalu oleh yang menggebi ya kau, pajohmu mana tu eh ini orang itu adalah menjadi haram. Tahu haram anak muda? Haram geram dengan badai dari Tuhan. Azab. Itu akan datang masanya. Sidang jemaah Jumat rahimakumullah maka tinggalkan perbuatan-perbuatan yang tidak bermanfaat demi Allah uang yang kita has, yang yang kita hasilkan itu pertama tidak berkah lalu uang yang anda hasilkan itu dari saudara-saudara anda yang kalah dalam judi itu tumpuk ijo kawan ronci pemenang permainan awak Yahudinya awak Cina awak komunisnya dan negara-negara yang mempunyai paham yang sama untuk merusak generasi kita baik nfik oh rusak tu mangat-mangat ya rusak gua mandum rusak terjajah dan kita akan menangis jamaah rahimakumullah ini dua hal yang perlu dicermati dengan sungguh-sungguh ada sebuah penelitian Bahawa seorang anak kecil yang kecanduan bermain game Ini main online dia di rumah. Dia akan cenderung cuek terhadap sekitarnya. Dia menjadi apatis. Dia menjadi antisosial. Dan banyak dampak negatif lainnya yang ditimbulkan oleh sebab dia sudah menggandrungi permainan judi online ini ataupun game belum judi ini anak-anak masih game biasa apalagi sudah berjudi Maka tidak heran kita ada orang hilang pot bunga ibu-ibu Itu boleh jadi karena sabu-sabu dia tidak ada cari itu Boleh jadi juga karena main game online Dan juga tidak menutup kemungkinan memang ada orang yang lapar Karena tidak tahu makan lagi dia makanlah daun bunga itu nah, Itu diantaranya jamaah rahmatullah Oleh karena itu mari Semuanya harus berperan Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita umat Islam di Aceh ini secara khusus dan Indonesia secara umum dari pekerjaan-pekerjaan yang menyimpang seperti ini. Semoga Allah merahmati kita semua, keluarga kita, Ibu-ibu dan bapak-bapak kita, pemuda-pemuda dan orang tua kita, anak-anak maupun remaja kita sampai kepada generasi yang akan datang insyaallah.